Ngon janji Allah. Peue neupeugah lé Allah? "Aku bebaskan kamu semuanya, wahai manusia, daripada neraka-Ku dengan syarat lepaskan apa pun yang pernah kamu dapati dari-Ku selama hidupmu di dunia. Karena engkau hadir ke dunia tidak pernah membawa apa-apa. Kembalikan semuanya kepada-Ku, maka bebaslah kamu daripada neraka." Allah Ta'ala geuboh yum. Yum ridha Allah, jangan pernah kamu berhutang budi dengan isi dunia, apa pun itu. Meunyoe hareuga nyan mantong tapeutheun dalam ingatan, dalam pikeran geutanyoe, geutanyoe meuurusan deungon neuraka Allah. Kiban cara tamong syeuruga? Syeuruga itu bukan dunia, tapi akhirat. Kalau kita ingin mendapati syurga yang ada nanti pada hari kiamat, maka lepaskanlah baju duniamu ataupun apa pun yang telah kamu rebut di dunia ini, yang telah kamu jadikan sebagai alat permainanmu dalam dunia. Allah Ta'ala neupeugah, "Syeuruga Lôn nyan na yum, ridha Lôn na yum, kon keu Lôn, keu droe keuh," geupeugah lé Allah. "Kalau kamu ingin bebas daripada azab-Ku, kembalikan apa yang telah Aku berikan kepadamu, kecuali yang tidak lagi perlu engkau kembalikan, yang telah engkau gunakan untuk bermunajat kepada-Ku." Nyang ka lheueh tapaké untuk taibadat, nyan hana geulakée pulang lé Allah. Na tacok péng lé geutanyoe lam donya nyoe, tabloe lukôm nyoe tanyoe inong ka. Tapaké untuk taibadat. Paléng-paléng geutanyong teungoh geulakée pulang han. Na kubi péng keu kah jameun seukian, ka kabloe lukôm. Kuteupeue ilôn nyan ngon katôb aurat, keu ka ibadat, keu ka ingat keu Lôn. Nyan ata nyan kubi keu kah 20 juta nyang na ka musala sikrek. Ka tanyong bak awak meukat, padum sikrek musala, kareuna nyan nyang galak keuh. Ipeugah 300 ribée. Ka lakée kureueng ikah, 70 jeuet. Nyan untuk pangkai seumayang. Musala lhée. Até talakée murah lé geutanyoe, sang-sang pabrik ipeugah musala nyan tasyara ma tanyoe. 70 ribée kabi, nyang kabi kubloe akhirée. Jeuet ka, neumeukai droen kubloe ilôn. Meunan lah itu dawa toko bungéh. Neupeugah lé Allah Taala, "Kubi péng 20 juta keu kah nyang na kamita keu pangkai ka ibadat." Lagée nyang neupeugah lé kekasih lôn, lagée neupeugah lé Nabi Muhammad, "Ad-dunya mazra'atul akhirah," jadikan dunia yang telah kamu dapati untuk pangkalmu, modalmu kembali kepada hari kiamat. 20 juta kujok péng keu kah keu pangkai, 300 ribée ka paké untuk ka ingat keu lôn. 19.700.000 bayeue, wahai Allah. Nyang kiban tajaweueb. Sabab nyang tapaké 300 droe. Nyan na teungku nyata normal-normal mantong. Ka lheueh na perjanjian dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah, "Belikanlah syurga-Ku dengan apa yang mudah padamu." Hana meusti ngon péng. Hana meusti deungon keukayaan, hana meusti deungon pangkat dan jabatan untuk syurga Allah. Lagée tanyoe meureumpok nyan deungon meulaksanakan apa saja yang neuridai oleh Allah, apapun itu.